Club Junta, building better Africa. Amalawi anzanga, ine ndi game changer, sindimaopa wina aliyense. Ndabwera ndi uthenga kwa nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi lero, kuti mudziwe chimene chikuchitika kunja kuno, ndipo mutadziwa titengepo step, chifukwa Malawi iyi ndi wathu. Malawi iyi tikumumva kupweteka kwambiri, Malawi iyi tikumumva kuwawa kwambiri. So ndimafuna ndipereke uthenga umenewu kwa ma MP athu, ndipereke uthenga umenewu kwa Achakwera ngati president wa dziko lino la Malawi, ndipereke uthenga umenewu ku zipani zonse mdziko lino, ndipereke uthenga umenewu kwa anthu achipembedzo mdziko lino. Ndibwereze kuti ine sindimaopa wina aliyense, ndipo palibe amene angandikhazike pansi kuyankhula ngati Mmalawi, palibe amene angandiopseze pakuyankhulira ndi kumenyera ufulu wa dziko langa. Ine ngati Mmalawi wokonda dziko lake sindimaopa wina aliyense iyayi. Amalawi anzanga konse kumene muli, ine ndithwerere nyenye, Mr Game Changer, chikuni chausi. Ndimaopa mzukwa wokha, above all ndimaopa Yehova wamakamu. Ndimafuna mtero kunena kuti dziko la Malawi sitivomera kuti wina atenge mphamvu kuposa malamulo. Dziko la Malawi sitivomera kuti kagulu kena ka wanthu kazisintha malamulo a dziko lino, kapena kubweresapo malamulo owononga dziko lino, azibweresapo malamulo chifukwa choti akuopa munthu wina. Zimenezo m'Malawi muno sitikuvomera ndipo sizichitika. Ndipo ndiyankhule mawu otere kuti potengera mmene Amalawi tikumvera, ife ndi okufa kale, tikuyenda kufafa, tikuyenda mitembo yoyendayenda, ndi sitikuopa wina aliyense, sitikunjenjemera ndi wina aliyense. Kukhapidwa tikhapidwe, kuphedwa tiphedwe, koma sitikuvomera kuti wina atenge malamulo a dziko lino ayike m'manja mwake, wina abweresepo malamulo ache ophwanya ndi kuthesa democracy mdziko lino la Malawi. Sitikuvomera zimenezi. So ndimafuna Malawi lero mundimvetsetse kwambiri, chifukwa ni nthawi yona kuti kaya ndikuphedwa tiphedwe, kaya ndikukhapidwa tikhapidwe, kaya ndikumangidwa timangidwe, koma sitikuvomera kuti dziko la Malawi tichoke pa ulamuliro wa zipani zambiri, tikhazikike pa one party system. Remember, Malawi ndi democratic country, therefore no one amene ali ndi mphamvu zoposa malamulo oyendetsera dziko lino. Tinavomera dziko lino kukhala ndi zipani zambiri, ndipo palibe wina aliyense ali ndi ndalama, alibe ndalama, ndowuluka, ni mfiti, ndi satanic amene angasinthe malamulo amenewa. Ndimafuna nditero. IMCP, mudziwe kuti Amalawi akulira. Malo motibweresera ife mayankho pa mavuto amene tikukumana nawo, mukulimbana ndi zosalimbana nawo. Malo motibweresera ife chitetezo, tikuphedwa, kukhapidwa, kudzunzidwa dzikoli mukungoyang'ana. Katundu akukwera everyday. Zira limene linali pa 40 kwacha mu nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, lero zira limene lija lili pa 400. Palibe chimene mukupanga. Chimanga chafika 100,000, palibe chimene mukupanga. Chimene nthawi ya professor uja chinali pa 5000, palibe chimene mukupanga. Amalawi tikulira osakhala masewela. Koma uthenga umene ndabweretsa mmawa uno, Amalawi, remember, lero ndi pa 1 February la Sabata. Mwina muizoona ngati ndikuyankhulabe ndili mu chaka cha 2024. Ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti no, chipani cha Malawi Congress Party chayika chithumba cha ma MP cha ndalama zochuluka kuti awapase. Kuyambira lero akhala akuimbiridwa mafoni, kukumana, kupasidwa zindalama. And amene ali pasogolo pa ntchito imene ni munthu wina wa business, ndi sindimunena lero zina, ndikumpasa ulemu. Munthu wina wa business ndi amene wanyamula thumba limene kuti akumane ndi ma MP onse, wauza kuti pamene mukupita ku parliament mukabwereseko bill ya age limit, ndipo mukayivomereze kuti ikhale lamulo kuti munthu amene wafika zaka izi sakuyenera kuti ayime nawo, apikisane nawo pa president, munthu amene ndi wachikulire. Remember Malawi, Kamuzu mene amayima 1994, I was there. Kamuzu anali ndi zaka 94 mene amayima mu 94. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, Amalawi nonse mukukumbukira bwino kuti Kamuzu mene amayima Analinso ndi brain surgery imene nthawi imeneyoyo amalandira mankhwala ake ku Garden City ku South Africa, but no one amene anayima nkumulesa, because unali ufulu wake kuti ngati nzika ya dziko, ngati tate, ngati munthu okonda dziko lake ndi maganizo ake. Ngakhale anali chigawenga chakupha, choponyera anthu kung'ona, anthu anamuvomera, sanamulesi. Lero lino dziko la Malawi takhala tikuyenda monyansa kwambiri from 2020 kudzafika lero. Zinthu zafika pokwera. Amalawi, mwina simudziwa, pofika September dziko lino kukhala zinthu zoopsa kwambiri kusatira mavuto akukwera kwa zinthu mdziko lino. Therefore, chifukwa cha mantha, chifukwa cha kumuopa Professor Arthur Peter Mutharika, apangiridwe lamulo loti asayime nawo. Amalawi, Professor Arthur Peter Mutharika sali koyekha ngati presidential candidate ku dziko lino. Tili ndi Akabambe. Why Akabambe? Tili ndi Atupere. Why Atupere? Tili ndi a Prophet David Mbewe. Why? Tili ndi Mai Joyce Banda. Why? Tili ndi a Enoch Chihana. Why only Professor Arthur Peter Mutharika? Muziwe cha Malawi, kafukufuku wa Afrobarometer komanso kafukufuku wa MCP wa chinsisa amene anatuma akadaulo awo kupanga kafukufuku akusonyeza kuti zisankho zimene zikubwerazi, molingana ndi Malawi lero mene alili, mene wayendera kuchambira ku 2020 zafika lero, mene zinthu zakwerera, mene Amalawi akumenyeredwa, mene anthu akupheredwera mdziko lino, Amalawi akuna kuti tizapereka voti yathu kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ichi ndi chifukwa iMCP afuna kupereka zindalama zochuluka kwa ma MP athu kuti akavomereze bill ya age limit kapena akavomereze bill yokaniza Professor Arthur Peter Mutharika kuti asayime. Ndimafuna ndikupempheni mogwira mwendo, ndikupempheni mogwira mwendo wanu, ma MP nonse. Sindikusamala ndinu a Malawi Congress Party, ndinu a UTM, ndinu a PPDPP, kandi AFORD, ka chipani chanji, kandi ma independent, chonde, bill iyi osakavomereza. Ndibwereze, ma MP osapanga nawo mistake. Amalawi akulira koopsa. Mizimu ya anthu aja amwalira mopanda mayankho enieni aja, Amalawi aja avulala azimangirira aja, Amalawi amene afa muzipatala kusatira kupanda mankhwala, ndalama zitabedwa ndi boma ili, Amalawi aja amene akuzimangirira ndi mavuto ochita kupanga dala ndi boma ili, Amalawi aja amene anafera mchikangawaji, mizimu yawo, magazi awo, misozi yawo ikhala pa inu ma MP ngati mutavomera chonyansa ichi kuti chigwere dziko lino la Malawi pochivomereza. Amalawi, dziwani, iMCP akonza 1 akuti afuna abwerese bill yoti APM asakaime, amene ali chiyembekezo ni mpulumutsi wa inu nonse Amalawi. Akonza bill imene okha anayibweresa pa 2020 pogwiritsa ntchito makhoti, inavomeredwa, ya 50 plus 1, kuti munthu wina aliyense amene angawine pa upresident kandi pa MP azipeza 50 plus 1, kapena kuti azipeza overtaker ya mavoti a anthu amene avota ku chikolo. Therefore, chimene chachiona kuti sakwanisa, kafukufuku wawo ampanga mwina muli mosaona kuti achakwera sazawina, sazafika ngakhale 25 30% ya mavoti pa 100. Ndiye chimene achiona ndi kuphwasula ndi kupereka zindalama muthane ndi APM, age limit, mukachosenso 50 plus 1, lamulo lisagwira ntchito kuti tizabere mosanyengerera ndi mosasekerera munthu. Ndimafuna ndipereka uthengawo. IMCP, Amalawi atopa and Amalawi akumva kupweteka. Ndimafuna ndipemphe mazibishop, anthu azipembedzo zosiyanasiyana, anthu amabizinesi, ma civil servant, ma politician, muyime ndi Mr Game Changer ulendo umenewo, and palibe kusekerera. Ndiyankhule pano, for the first time bill iyi kungoyerekeza kuti zinthu ziwiri izi zapangidwa pasi ku parliament, Malawi munomo musokonekera. Ndipo mwazi uja umene amanena president athu Achakwera kuti mwazi wanga udzakhala nsembe yoyendesera dziko lino, Amalawi tonse mwazi wathu tiupanga kukhala nsembe yokukonjezera niniyo pa mwazi mmanena uja. And for the first time Malawi tionadi zazikulu zoopsa zikuchitika, because no one amene akhale chacha ndi kusapota kapena kuombera m'manja za uchitsiru zimenezi. Ndinene pano kuti MDF akulira, asitikali athu, apolisi akulira, asitikali athu, dziko lonse Amalawi tikudandaula. Therefore, wina abweresepo malamulo amene akuoneka kuti palibe democracy, ife Amalawi tiombere m'manja? Sizitheka zimenezi. Ndimafuna ndichenjeze ma MP athu kuti for the first time kuyerekeza kupanga mistake, MP wina aliyense asayerekeze kuzatuluka ku parliament ndi kumabwerera ku constituency. MP wina aliyense, remember Usman Imedi amene anafera dziko lino la Malawi pochita kukhapidwa ndi kugendedwa ndi miyala ngati chilombo. Zimene zija, ndinene chonchi kuti history is a best teacher. Malawi akakwiya, this is time now for you to see a little angry Malawian. Ndimafuna ndibweretse mawaona kuti no, ma MP athu, sitikukuopsezani inu, tinakusankhani ndipo inu mukufuna mpando, tikusankhenisoni. Osakapanga mistake yononga dziko lino. Ndifuna ndimalize. Ma political activist ena mwalandira ndalama kuti muzipitirira nkumayankhula za uchitsiru, ndithana nanu. Koma ndimafuna ndiyankhule pano Amalawi, posachedwa ndikuyankhula pano, anthu akufuna kwabwino atipasa kuthekera kuti tiyankhule apo ndi paja, maka pa marediyo ndi ma TV station athu m'Malawi muno, kuti ma diplomat anzathu amaiko akunja akajembe komanso maiko akunja aone kuti we Malawians, we are not ready for this bill, we are not ready pa za uchitsiru zimene akubweretsa Malawi Congress Party. Ndiye ndimafuna nditero kuti tikhala tili pa TV now and again kudzudzula komanso kukuzani ma MP, komanso ma social media monse tiyenda ndikuuza mtundu wa Malawi kuti get ready. If you see kunena kuti ma MP athu apanga zosagwirizana ndi kufuna kwathu, MP amene angokwera ndege kapena ayende chonyang'ama azipita kunja, asazaonekenso nkhope yake m'Malawi muno. Ine ndi Game Changer. Ndimafuna nditero kuti Amalawi, konzekani. Kaya ndikupha atiphe, kaya ndikuti khapa atikhape, takhapidwa kale, taomberedwa kale, tili kale mu ndende. Mavuto amene dziko la Malawi tikukumana nawo ndi more than kutipha, more than kutikhapa, more than kutimanga. Amalawi tikumva kupweteka, tili pa moto. Afunanso atiwonjezere ndikutitengera kutichosera pa mndandanda wa anthu okayima nawo pa chisankho, amene munthuyo Amalawi ali naye chikhulupiriro chonse, pokhala kuti muulamuliro wa munthuyo Amalawi anagula chimanga half thumba ya 50 kg 2000. Amalawi muulamuliro amene anagula 50 kg yonse 5000. Muulamuliro wache Amalawi amagula zira 40 kwacha, lero lili pa 400. Muulamuliro wache Amalawi amagula 5 lita ya mafuta 70,000, lero ili pa 34,000. Amalawi muulamuliro wache amagula mafuta agalimoto 650, lero muulamuliro uwu mafuta tikuagula 10 12,000. Amalawi, zona tikavomere wina akampangira upo munthu amene kuti asaime nawo pa zisankho, akampangire upo munthu amene kuti ampweteke, amuzimise, ife tikhale chete? Ndimafuna tiyankhule chonchi: sizitheka m'Malawi muno. Ndipo for the first time, mwadzi wa Mmalawi wina aliyense akumva kupweteka ukhaladi woyendesera dziko lino. Ine ndi Game Changer. Amalawi, tili limodzi, ndipo nonse amene mumadziwa kuthandiza, tikukonzeka. Tikhala pa marediyo onse m'Malawi muno kuluza dziko lino, ndipo tikhala tikuchenjeza ma MP athu, tikhala tikuluza dziko and tiyendera limodzi. Koma sitivomera, sitiopa, sitichita mantha. Malawi belongs to Malawian, and palibe munthu ali ndi chuma watibera, ali ndi zimabiliyoni walemera, agule anthu asagule anthu, anthu akagula kutigulira ife Amalawi. Mifuta akadzigula, atigulira atatiphe ife amene so tifuna kuti tika Club Junta, building better Africa.